te alaalaga atu e paia, e paia, e paia oe. E paia, e paia, e paia, oe le Alii. Testing 1 2. Hallelujah. Guys, you alright? Lagona mai le tatou polokalame. Viia le Atua. Te iloa na ua ola a. Ia, faatalofa atu ai i le suafa manumalo o Iesu Keriso i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, e le gata foi i lea, ia le tatou aiga ia Keriso, ia i lenei foi afiafi, afai foi o lea ua e afea le tatou polokalame, ia po o le tatou aoaoga, ia le tatou Bible study, ia lenei afiafi, ia faafoi le viiga i le Atua. A, ae ae le i alu le tatou polokalame, outou manatua tatalo ia na ou tago avatu ia te outou tou te tatalo ai. Amen. Tatalo foi ia. Le lau tago e avatu le tatalo muamua ale totonu o le tusi a Efeso. Le lau tago e tatalo le tatalo lea mo tatou uma lava. A, ina ia tatala e le Atua o tatou mata faaleagaga, ona e fai sina loloto le Afioga Paia a le Atua. Ia ma nisi foi o vaega la a talatalanoa i lenei afiafi. Amen. Totonu o le tusi a Efeso. O le tatalo lenei a Paulo, o le tatalo faaapostolo. A, o le a ou tataloina i le suafa manumalo o Iesu Keriso, ou te tatalo i le Atua le Tama ina ia foai atu ia te outou e le Atua, o lo tatou Alii o Iesu Keriso, o le Tama e ona le mamalu, le Agaga e ona le poto ma le faaliga, ina ia outou iloa lelei o Ia, ia faapupulaina mata o outou loto, ina ia outou iloa le uiga o le faamoemoe ua i Lona valaau mai, ma le uiga o le faulaiga a mea lelei o i Lana tofiga ua silisili mo le Au Paia, ma le uiga o le silisili ese lava o Lona mana ua i tatou o e faatuatua e tusa ma le galuega a Lona mana tele lava, na Ia matuā galue ai iā Keriso, ina ua toe faatuina mai o Ia nai e ua oti, ma faanofo iā te Ia i Lona itu taumatau i mea o i le lagi, e silisili lava i alii sili uma lava, ma faipule, ma e ua malolosi, ma alii ma igoa uma lava e taua, e le gata i le olaga nei, ae oo foi i le atalii. Ua ia tuu foi mea uma lava i lalo o ona vae, ma tuuina atu o ia e fai ma ulu o mea uma lava mo le Ekalesia, o le tino, o lona tino lea, o le tumu o le na te faatumuina mea uma lava i mea uma, ona o le suafa o Iesu. Amene. Amen. Hallelujah. How many of you guys know we are praying the scripture over our lives? Amen. Tatalo le Afioga Paia a le Atua. E ese le matagofie o le amataga o le tatalo lea, tatou tatalo faatuatua, ina ia faapea ona foai atu e le Tama, a, ia te i tatou uma lava le agaga e ona le poto ma le faaliga, ina ia outou iloa lelei o Ia, ia faapupulaina mata o tatou loto. This is a prayer. O le mea, o le tatalo lea, ou te manao ia te oe. So se taimi lava le taeao aoauli le afiafi, sue lau tusi, tatalo i le Atua, tuu i ai lou igoa i i, tatalo i le Atua e tatala lou loto ma mata o lou loto faaleagaga. Amen. O la ua e tataloina lona finagalo mo oe. Amen. Lenei foi afiafi o amataina e tatalo faapea, ina ia mafai ona tatalo, tatala i le Atua mata o outou loto faaleagaga ia mo tatou loto uma lava, ina ia o tatou iloa le loloto ia ma le lautele o le finagalo o le Atua mo i tatou aemaise lona alofa. Amen. O le afiafi lenei, mafaufau e toe Ou te le manao e faaselemutu nisi o polokalame ma nisi o mataupu ae le i le i faamatalaina umaga ia nisi o itu ina ia mafai ona tatou malamalama. Ou te iloa o lo o tatou i luga pea o le tatalo. Ae na i ai le tatou mataupu na ou taua i le aso Lua na ou talanoa ai la e tau faamalamalama le Tulafono le afiafi lenei. O le a ou taumafai e toe alu e toe faamalamalama nisi o vaega ina ia ao ona tele lava sou malamalamaaga ina ia faamautu ma faamausali ai oe. O le upu a le Tusi, fai mai a e iloa le mea moni, faasaoloto oe i le mea moni. Amen. O le a tatou o i le Afioga Paia a le Atua. You know, tuu atu foi ma le agaga maualalo, you know, aua ne i ia te i tatou ia, pe tatou te mention ina ni igoa, you know. So, o au a oo ina ou talanoa i le Afioga Paia a le Atua, I attack the idea, not the person. Amen. So I'm talking about the doctrine, not the person. Amen. Lona uiga, ia, tatou uma lava. You know, a faaali foi ni manatu, you know, aua le attack ina le tagata, ae attack le manatu. Ia pe te talanoa agai i le manatu. Amen. Ae, you know, o lenei vaiaso, o lenei vaiaso, ua alu lenei vaiaso o ta faitau atu foi, nai aso e lua i nei, o ta faitau atuga i le seluga o mea o lo taulu e nisi. you know, i ni upu foi na talafo mai ma ona o le tatou aoaoga ma tulaga foi ia. A viia le Atua, amen. You know, tatou te le iloa uma mea uma, tatou te maua le loto faamagalo ma mea uma i nei. You know, it's all part of our job, amen. Part of o le, o le talalelei ia ma tulaga foi o lo o tatou talanoa. But, you know, pei ona ou fai atu, toatele nisi o lo o finau mai, e upu leaga mai ia ita, ae leai ni, leai ni mau o le Afioga Paia a le Atua e lagolago ai nisi o vaega o lo o latou taumafai mai ai. Anyways, put out your notebook, ia, ma lau Tusi Paia, ia, ma faamau foi e tatou note, nei afiafi, a o taumafai e toe alu i le isi itu o le tatou mataupu, e faamalamalama le mea tau o le Tulafono, ia, aemaise foi la o le alofa tunoa e pei ona ou taua i le polokalame na se i mavae atu nei. Tatou atu se Timoteo. Amen. Muamua le Timoteo. Haleluia. O Timoteo i le Feagaiga Fou. Muamua Timoteo, o lona mataupu muamua. Ah, fuaiupu e 7. Na amata ma le fuaiupu e 3. Tala lea Paulo mai, Faapei ona ou aioi atu iā te oe, i lou alu atu i, i Maketonia e te nofo i Efeso, ia faapea ona e faia, ina ia e vavao atu i nisi, aua foi ne i latou aoao i upu ese. Aua ne i manatu i latou i tala o le vavau ma tala i gafa e leai ni ona gataaga. O mea ia e tupu ai finauga, ae le o le faamafanafanaga mai le Atua o lo o i le faatuatua. Amen. I wish you guys la ua e malamalama i le fuaiupu lena. Ese le manaia o sina fuaiupu, a fuaiupu e 5 mai, a o le A o le iuga o le poloaiga o le alofa lea ai le loto mamā ma le loto fuatia ifo ua lelei, ma le faatuatua faamaoni. Ua sesē ai nisi i ia mea, ua latou liliu ane i upu lē aoga. Ua mananao i latou e fai ma aoao i le Tulafono. Ua vaai i upu ia ua toe liliu ai. Ua taumafai e toe o e aoao le Tulafono. A ua latou le iloa mea latou te tautalatala i ai, ma mea latou te finau faamalosi i ai. Fai mai ua toe o aoao le Tulafono, ae latou te le iloa le mea la latou te finau ai. Amen. Tou te iloa e oo ai le au Isaraelu latou te le malamalama i le latou Tulafono. Amen. Latou te le malamalama i le latou Tulafono ma foi latou te le iloa. Tou fai le tusi a Mareko. Mareko lona mataupu e 2. Amen. Mareko e 2. Fuaiupu e 27 ma le 28. Lea na alu atu ai Iesu ai uaina ma ai le areto ma le uaina i totonu ua le fiafia ai tagata i le aso Sapati. Fai mai lea o le tala a Iesu, Ua ia fetalai atu foi ia te i latou, ua faia le Sapati mo tagata, a ua le faia tagata mo le Sapati. Lenei la, o le atalii, lenei, o le atalii o le tagata, o le alii lava lea o le Sapati. Le fetalai Iesu o ia o le alii o le Sapati, ae tago e faitau luga atu, o la e le fiafia le au ositaulaga ona ua alu Iesu ai uaina ma, a, you know, mea, mea ai ia sa i totonu o le, o le afo, o le, o le, o le malumalu. Ona foi e le o malamalama ai foi latou. A, o, afai la e le malamalama ai le auvaega na tusia, le auvaega ia o le Tulafono, e faafefea la ona malamalama ai tagata ia i le kemi nei i le faiga o le Tulafono? Why? No one understand. La e fai mai le tala a Paulo, ua o aoao mea latou te le iloa. Amen. Aleluia. O le tele o le loloto o le Afioga Paia a le Atua, leai se isi e mafai ona ona aoaoina, ia pe na te talatalaina. A, fai mai lea o le tala i, o tala i fai mai, ua ia fetalai atu foi ia te i latou, ua faia le Sapati mo le tagata, a ua le faia le tagata mo le Sapati. Amen. Tusa, o le Sapati ma le tagata. Mai lea o le tala i Iesu, ua fai le Sapati mo le tagata po o le tagata mo le Sapati. Afai na fai le tagata mo le Sapati, o lona uiga e pule le Sapati i le tagata. Right? Ae afai e fai le Sapati mo le tagata, lona uiga e pule le tagata i le Sapati. Ua e tau maua ma le eseesega. Ah, o le tagata mo le Sapati po o le Sapati mo le tagata. Amen. So, e la tātou move on. Tatou o i la ia. Na whaia la lea. Na, na ala na malōlō le Atua, lea la tatou uma tatou o i tua e vali mai le tatou ata, but I'm just painting a picture here mo tatou uma lava, ae tatou te le i alu atu le tatou aoaoga i le isi vaega. Tatou o le tusi a le muamua Korinito. Amen. A tatou o i tulaga tau meaai. Muamua Korinito lona mataupu 10. Let's pick up from verse 23, ah, ou te fia alu i lalo i le, i le fuaiupu mulimuli e faaiu ai le mea lea, pe a tatou amata mai luga i i. Fai mai le tala a Paulo, faitau oe i luga atu, ese le manaia o luga atu pe a e faitaua. Fai mai le tala a Paulo, ua tataga mea uma ia te au, a ua le aoga mea uma. Ua tataga mea uma ia te au, a ua le faamafanafana mea uma. Aua le saili se tasi i lona lava lelei, a ia taitasi ma saili i le lelei o le, o le isi. O mea uma ua faatauina i le mea e faatau ai mea e ai, ia outou aai ai, aua lava le fesili, ona o le loto fuatia ifo. A i le fuaiupu e 25, fai mai le tala a Paulo, a kou atu e faatau mai ni mea, pe a fai ke alu atu e faatau, aua e toe alu atu fesili po o fea le mea e aumai ai. Aisea? A fai mai na o lou alu atu lava faatau mai, na e mai loa laia alu, alu, alu ai. Aisea? Aua ne i e fesili po o fea le mea e aumai ai, ua i te i ua fai mai ia te oe o le mea sa gaoi. A fai mai loa ia te oe o le mea sa gaoi, aafia loa lou conscious po o le tagata lilo la i totonu. Ua foi o la ua e iloa le mea na aumai ai. Mea la na fai mai le tala a Paulo mai, o mea uma ua faatauina i le mea e faatau ai mea e ai, ia outou aai ai, aua lava le fesili, ona o le loto fuatia ifo, siaki le loto la i totonu. Aua ne i ai se mea e afaina ai, fai mai la ia, auā o le lalolagi e o le alii lea atoa ma mea ua tumu ai. Fuaiupu e 27, Afai foi e talaiina outou e se tasi o e lē lotu, ma outou fia ō atu ai, ia outou aai i mea uma ua laulauina mai ia te outou, aua lava le fesili ona o le loto fuatia ifo. Ua e toe faalogo i, fai mai afai e sau se tagata, ke ua sau se tagata le faaolaina, se tagata e le lotu, valaaulia oe ke laku le latou fale, ae ke ua laku ae aumai se fasi puaa ia te oe, se i tulou. Fai mai le tala a le Tusi Paia, aua e toe fesili, ae tausami. O le tala a Paulo. Ah, aisea? For the sake of your conscience. Amen. Fai le a foi, fai upu e 28 fai mai, ae afai e faapea mai se tasi ia te outou o le mea nei ua, ua fasia mo le tupua, aua tou te aai ai, ona o le na faaali mai ai, aua foi, auā foi o le loto fuatia ifo, auā o le lalolagi e o le alii lea, atoa ma mea ua tumu ai. Afai la e te ua e alu atu ae fai mai le tagata lea i totonu o le fale lea, o le meaai lea sa a, sa, sa, faapea o le puaa lea na tape, a, sa tape le puaa mo le matou tupua. A, ua so o le, na mafua ona o la na tape ana i tupua. Fai mai la ia, aua loa la e te ai ai leaga o la ua e iloa. Amen. Ae afai e leai ua e laku ae aumai ia te oe, faapaia le suafa o Iesu ae tausami, for your conscience sake. Ia ma le sake o tagata ia tou te o. Amen. Mai la ia o le fuaiupu e 30. O au foi, afai ou te ai, o le fuaiupu e 29 mai, o le loto fuatia ifo ou te fai atu ai, e le o loʻu, e le o loʻu ā lo le tasi, auā se a le mea e faamasinoina ai loʻu saolotoga i le loto fuatia ifo le tasi. Amen. Fai mai Paulo i luga i le amataga mai a, fai mai ua, fai mai ua taga mea uma ia te ia. Ua taga uma mea ia te ia, ae le o mea uma e penefiti ai na ia. Amen. Tusa o la ua taga, ae le faapea la ua avea le, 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 le taga o mea, ma fai ma, you know, ma, ma auupega le agasala. Amen. Pe a tuu se isi itu. O Paulo la ia la e saoloto o Paulo e ai so se mea, taumafa so se mea. Amen. A o lona conscience la lea, e mafua ona le ai Paulo, ona o le puipui ina ia aafia ai le isi ona uso a tagata. Ah. Se i tatou o pe faitau pea le context o le tusi ma le fautuaga lea e aumai e Paulo, le ona le aoaoga lea tatou te, lea tatou te o ai. Ah. Te le manao ia te oe te ave i tutasia le mataupu. Fuaiupu 30 fai mai, O au foi afai ou te ai ma le faafetai, se a le mea ua upuleagaina ai iaʻu ona o le mea ua ou faafetai atu ai? Fuaiupu 31, O lenei, pe tou te aai, pe tou te inu, po o se tasi mea tou te faia, ia outou faia mea uma lava ia viia ai le Alii. Amen. Lona uiga, o oe o le tagata ua taitaiina e le Alii. A, o le a lava faataitaiga, afai ou te alu atu ae te i ua sau se isi ia te au faapea mai ia te au e le talitonu ia te au i le ai puaa, a, pe le talitonu i lau talitonuga o au e ai so o se mea, e ala la ona ou le ai, a, ona ou te faaaloalo i le uso lea ina ne i te i ua tautevateva, right? Amen. Pei o au i Samoa, e i ai loʻu, loʻu tausoga e, e, e a foi, e, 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 you know, le latou talitonuga, e faasa le ai puaa ma le, ia ma ai mo mea, mea, mea sami foi ia, a. La e tausi i nisi o vaega o le Tulafono. Ina ua ou alu i le fale o, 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 o le uso lea, ina ou te le i alu atu taumafai e aumai sa'u puaa e ai ma, e ui lava e taga ia te au. Ae ona o le mea o la e faataga e na ia, la e, la e, la e honor e ia le Atua, na ou alu atu lea o au, ou taumafai foi la ia e honor le Atua i le mea la e honor e na ia. Aisea? Aua ne i ola tevateva i le a? The conscience sake. Amen. Aua ne i ola tautevateva lou uso ona o le mea la e te faia. Amen. Hallelujah. O le mea lena lea e tauvali mai i e Paulo i, it's all about your heart, your spirit man, tagata i totonu. Mai la ia, aua le avea outou ma mea e tautevateva ai Iutaia, po o Eleni, po o le Ekalesia a le Atua, faapei o au nei foi, ou te, ou te, ou te faafiafia atu i tagata uma i mea uma lava, o lo o le sailia e a'u so'u lava lelei, a o lo le toatele, ina ia faaolaina ai i latou. Amen. Hallelujah. E ese le, le matagofie ma le atamai o fautuaga a le Tusi Paia, ia ma aoaoga foi a Paulo. Pei ona ou fai atu o le tele o, o aoaoga a le Tusi Paia, ou te taumafai au ia ou te toe foi ou te tumau i le aoaoga a le Tusi Paia, ae le o nisi aoaoga i lou talitonuga. A, le Tusi a Kolose, Amen. Tatou o i mau o le Tusi Paia, Kolose lona mataupu e. Hallelujah. Kolose, lona mataupu e 3, fuaiupu e 17. Fai mai le fuaiupu 17, fai mai, o mea uma, highlight atu faa, o mea uma foi tou te faia i le tautalatala po o le amio, ia faia uma lava ia mea i le suafa o le Alii o Iesu, ma le faafetai i le Atua le Tama ona o ia. Ese le manaia, a, o mea uma tatou te faia, faia uma mea ona o le Alii, faia i le faatuatua. A, fai mai lea o le tala a Paulo, a ua e ai, ai ona o le Alii. Afai e te le ai, aua e te ai ona o le Alii. So, e, afai foi, so, le, le a lava le mea e te faia, e te faia ona o le Alii, e, e te honor ai i le Atua. E i ai se tasi o Ekalesia foi nei, you know, na ou alu ou te lotu ai, ou te alu atu e faasa ona e alu i totonu ma sou pulou. I, i totonu o le falesa, o le tulafono lava ia a le falesa. A, e le faapea la o ni tulafono, ae o te alu atuga, e faasa ona alu tagata tonu ma le, ma le pulou. Ou te alu atu foi, e faasa foi ona fai le ava. O le mea la na tupu, e, e, e tatau ona sele lau ava. Amen. Aua e te fia malo foi le malo vale ala atu ma lau ava i totonu o le mea o la ua uma ona fai e tagata na le latou, they honor God. O mea uma lava latou te faia, la e latou te faia e latou e, e, e mamā lava o latou loto, fai e auauna ai i le Atua. Amen. Aua la le lako au ia fosi atu lou ia filosifia i totonu i ina, i lou saolotoga lea i o au ia ma lau tapuaiga i le Atua, ma lou ola saoloto, aua ne i fosia i totonu o mea o la ua uma ona, a, ia e faaaloalo i tagata ma latou foi, a foi, mea ua faia e latou e latou te, e la, e la foi, e latou te honor ai i le Atua. Amen. I valaaulia au se tasi o ekalesia o te lauga, siaki ai, pe fai ni pelau e ma mea o a foi no mea. O mea uma lava na, you know, o, e, e ala ona ou faia, ona o le mea la e manaomia, ona o mea la e ua fusifusia e latou po o ni mea o la ua latou a fai e latou e honor ai i le Atua. A e sau i te lauga, tapena lelei mai lou lavalava, you know, this is how we want. A, ae le i taliaina e tagata le upu, e muamua talia muamua oe. Ia, afai la e manaomia mai au laku ma so'u sioki ma ofu foi le lotu i lau ia freestyle foi lele, ou te alu atu e le taliaina au. Ona le fia faalogo loa lea o se isi i lau lauga. Amen. Se, o i la, o le a lava le mea e te faia, ia e faia i lou faatuatua. Fai i le Atua mai lou loto. Amen. I totonu o le, o le, Tatou o muamua e faauma le, le vaega lea ou te le i alu i tua e toe amata mai le tatou i tua i le tusi a Kenese. A, totonu o le tusi a Kalatia. Amen. Kalatia o lona mataupu e, e tolu. I le Aleluia. Fai mai, fai mai le, le fuaiupu lea e, Aleluia. Tatou o i luma le Kalatia e 5. Fuaiupu e 18. 16. Amen. Fai mai le Kalatia le e lima fuaiupu fai mai, Ou te fai atu, ia outou savavali i la le agaga, ona le faia lea e outou o le tuuinanau o le tino. Auā o le tino, ua tuuinanau lea e tetee atu i le agaga, ua tuuinanau foi le agaga e tetee atu i le tino. Ua feteenai foi ia mea, o le mea lea, tou te lē fai ai mea tou te loto i ai. Ae afai e taitaiina outou e le Agaga, fai mai, ae afai e taitaiina outou e le Agaga, ua le nonofo outou i le Tulafono. Toe fai atu tasi ia, ae afai e taitaiina outou e le Agaga, ua le nonofo outou i le Tulafono. Toe faitau atu, ae afai e taitaiina outou e le Agaga, ua le nonofo outou i le Tulafono. Manatua outou, o lea e talanoa i Paulo i le tusi a Kalatia, lea e talanoa ia Kalatia. Ah, le vaega lea na fai ai Paulo, lea na toe o toe tausi le Tulafono, fai mai lea o le tala a Paulo, Kalatia valea e. O i lava la lea e sau ai le oo mai le mataupu e lima. Tatou te le i oo la i le vaega lea i le aso, a, a lea faatoa tatou talanoa ai. Fai mai lea o le fuaiupu e 22, fai mai, a o le fua o le agaga o le alofa, o le olioli, o le filemu, o le onosai, o le mataalofa, o le agalelei, o le faamaoni, o le agamalū ma le lē gaoiā, e lē faatulafonoina mea faapena. O fua o le agaga. Le agaga, le, le agaga o le Atua le totonu ia te oe. Fai mai le tala a le Tusi Paia ia Roma, o fanau a le Atua, e taitaia i latou e le agaga o le Atua. Amen. Fai mai la ia, o le agamalū ma le lē gaoiā, e lē faatulafonoina mea faapena. A o e o iā Keriso, ua faasatauroina e i latou le tino ma ona manao ma ona tuuinanau, afai ua tatou ola i le agaga, Ia tatou savavali foi i le agaga. Aua ne i avea i tatou ma e mitamita vale, aua ne i feluʻiai, aua ne i felosiaʻi. Amen. Lea ua tatou vaai atu tonu i le, i le vaega lea. Ou te le iloa po o le a se isi faamatala ou te faamatalaina ai, ae ou te fautuaina oe, faitau lava lau Tusi Paia. E ese le manino, a, la ua toe alu toe faamatala mai nisi o vaega ia, ina ia o tatou malamalama. Kalatia e fa, i totonu o le mataupu lea e fa, fai mai le tala a Paulo, lea na aumai e Paulo le faataitaiga o le Tulafono. Fai mai, Ou te fai atu foi, o aso uma o itiiti ai le suli, E ui lava o ia e ana mea uma, e leai se mea e ese ai o ia ma le pologa. Faalogo? Ae pule iā te ia faatamā ma auauna e pule seia oo atu i ona pō na tuupōina e le tamā. Sa faapea foi tatou ina o tamaiti, sa nofo pologa tatou i mataupu muamua a le lalolagi. A ua oo atu i le faaatoaga o tausaga ona auina mai lea e le Atua o Lona Alo, na fanau i le fafine, na fanau ua nofo i le Tulafono, ina ia faatau mai e ia i e na nofo i le Tulafono, ia avea i tatou ma tamafai. Amen. Na faatusa e Paulo i le tamaititi, afai o le tamaititi faapea ua feoti uma ona matua, a, o lea la na tago lona tama wili ai ni mea foi lea faapea, ia, o fanua uma o le tatou aiga o oe ona, a, tuu loa i lona, i lona atalii. Te i la ua maliliu uma matua o le tamaititi lea. O lea la i ai le tagata, ia po o le loia. O le loia la lena na sau vaai le tamaititi lea, a, i totonu la o le, o, o, o le feagaiga lea, o la ua i faapea, 18 loa tausaga o le tamaititi lea, faatoa ave uma loa i ai ia, ia fanua ma mea ia. A, o lea la na i ai le loia na vaaia le tamaititi lea, faatalitali lava le tamaititi lea seia oo ina tupu ma matua. Seia oo i le taimi na faatulagaina ina ia mafai ona tuuina atu uma ai ia ana oloa ia na lea po o le a foi treasure ia mai, mai lona tamā. A, ona foi o lea e le i oo i le taimi e matua ai, o la, o la e tamaitiiti. E faatusa la e Paulo le Tulafono i le loia, po o le tagata lea na te vaaia le, le tamaitiiti. A, lea e faatusa ai le Tulafono o le taitaitama. A, o ia la lea, na ona taitaia le tamaitiiti lea, a, seia oo ina matua. A ua uma loa la ona aumai mea e faatatau o la ua maua le mea lea na, pe ua aumai le treasure, e le toe vaaia la e le a? E le taitaitama. O la ua na maua Keriso. Ua maua mai le mea lea e tau vali mai Paulo i i. A, na tatou faatali iā Keriso se i sau Keriso. O le Tulafono la, na taitaia i tatou agai iā Keriso. Mea na e ala ai ona fai mai o na taitaitama. A, o lea la na i ai le Tulafono, o ia lea na vaaia le tamaitiiti i le taimi na tuputupu ifo ai. Le faataitaiga lea e aumai e Paulo i le pito i luga. A, fai mai, o lana faatalitali se i oo mai le atoaga o tausaga, se i, se i, se i matua le tamaitiiti e tusa ma le taimi na finagalo i ai lona tamā e tuu i ai le mea e tau a, ana oloa ma mea uma ia e faatatau ia te ia. Amen. Faamanuiaga uma la a le Atua e oo iā Iesu. O le Tulafono la, o le taimi lava na e maua ai Iesu, na e maua ai loa le Agaga Paia. Amen. Le Agaga la lena lea na tatou faitau muamua fai mai ia taitaia i tatou e le Agaga. Amen. Fai mai o i latou e taitaia i le Agaga, e le nonofo i latou i lalo o le Tulafono. Amen. Lea na ou fai atu muamua i le taimi lenei, i le Tulafono, le loia lea na vaaia le tamaitiiti lea, ina ua tuputupu le tamaitiiti, o le taimi lava na, le, le ata lea na aumai e Paulo a, i le amataga o le tusi lea, la e faatusa ai, ina ua matua, a, lea sa i ai le faatamā, a, ma le auauna na pule i le tamaitiiti lea, na pule ai le Tulafono. A, na puipui lava le tamaitiiti lea seia, seia oo i le taimi e atoa ai, afai e 28 tausaga o le faataitaiga, 18 tausaga, o la loa ua finagalo lona tama o le taimi lea e avatu ai loa le uili, a 18 loa tausaga o lou atalii, ave uma ai loa fanua ma mea uma o la ua matua. A, o la ua ia maua, ua oo i le taimi faatulagaina. E le toe pule la le loia i le tamaitiiti lea. No. E le toe pule ai la le faatamā. O ai la ua pule? O la ua pule ai, o la ua pule na ia i, o lana meaalofa la na avatu. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, o le meaalofa tuuina fua mai e le Atua o le a? O le ola e faavavau. Iā Iesu Keriso, it's a gift. E le o se mea na tatou galulue ai, o le meaalofa. Amen. I le, i le amataga, le amataga o le faiga o le tagata, Na fai ai e le Atua, la ua alu i tua e amata mai le faamatalaina mai o le vaega lea, fesoasoani mai le Agaga o le Atua. Hey guys, pray for me. I le, i le amataga lava o le taimi na fai ai e le Atua Atamu ma Eva. Manatua na fai Atamu ma Eva, e le i faia ai se Tulafono. E le i faia ai se Ten Commandments. Right? Na faia e le Atua Atamu ma Eva i lona faatusa. O le faatusa o le Atua. O le taimi la na fai ai e le Atua Atamu ma Eva, na iloa e Atamu ma Eva le Tulafono a le Atua. Na mafai foi e le tagata ona tausi le, ona tausi le, le atoaga o le mea tau o le Tulafono. Because o la na fai le image o le Atua ma le likeness o le Atua. Amen. O la la na, o la lava la sa i ai le, a, o lana ia la, ona foi, sa la iloa. Amen. Na la iloa le Tulafono a le Atua. A, ia po o le a lava le Tulafono, aua na o le tasi lava le Tulafono na ave i le tagata i le amataga, ua outou iloa na o le tasi lava. Amen. I totonu o le Tusi a Kenese, 3 fuaiupu e 8, na fai mai le tala o le Tusi Paia na sau le Atua i le agi malū o le savili. Come in the cool of the day. Na sau ai ia, na sau ai ia ai foi, ia, ia, ia le Atua. Na sau le Atua e mafuta ma, ma Atamu ma Eva. A, lea ua sau ua pau Atamu ma Eva. Ae na sau lava le Atua e mafuta ma le tagata. Amen. E le i ai se aso faapea na fai e, faapitoa e sau ai le Atua. No, he come in the cool of the day. O le a lava lena day. Amen. Pretty much every day na sau e kafao ma Atamu ma sau e fellowship ma le tagata na ona faia. Amen. Na faia e le Atua i lona faatusa. Ina ua pau le tagata ma agasala, na lusi ai loa la le Tulafono lea. Amen. O le Tulafono lea, lea na tusia e le Atua i le loto o le tagata. I le amataga, ina ua faia e le Atua Atamu ma Eva, sa i ai le Tulafono a le Atua i totonu o la loto. Ae ina ua paʻu, na alu ese ai le Tulafono na, tatou alu tusi Kolose. Kolose o lona mataupu e 3, fuaiupu e 10. Fai mai le fuaiupu e 10. Na ua faa purple atu. Fai mai, a ua outou oofu i le tagata fou, o le ua faafouina i le poto e faatatau ia foliga i le na faia o ia. Amen. Ina ua tatou talia Iesu, lea na toe faaofu i tatou le ofu fou, e ina ia a? Tatou toe foliga i le na faia i tatou. O lona uiga, i le amataga, sa i ai le Tulafono i totonu o tagata. Amen. O lea la ua toe faaofuina ai i tatou e Lona Agaga lea na polomisi i totonu o le Tusi a Ioelu. Amen. Lea la e fai mai i, a ua outou oofu i le tagata fou, le talanoa i le tagata fou ia Keriso, o le ua faafouina i le poto, le iloa lea a, e faatatau ia foliga i le na faia o ia. Amen. I le amataga lava, ina ua tatou talia Iesu, o lea ua tatou toe maua le agaga lea. Amen. Toe faaofuina i tatou, ina ia tatou foliga i le na faia i tatou. Amen. So ina ua faia la e le Atua Atamu ma Eva, sa foliga i le Atua mai le amataga. Amen. No la iloa lelei le Tulafono. Ah, ae o le a, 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 a le mea. Peitai, sa i ai lava i totonu o la loto ia, ia le Tulafono, ae le i atoatoa. Amen. I le taimi lea na pau ai Atamu ma Eva, e le i sa faapea ona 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 lusi ai mai o la loto le Tulafono a le Atua, pa e le i uma uma, tata, a, e le i, e le i faapea na galo uma i totonu o le natura o le tagata. O le a, lea tatou o le Tusi a Roma, tatou o le Tusi a Roma. Se i e vaai ai, o lea lava i totonu ia te i tatou vaega o le natura o le Atua. Amen. I totonu o le Tusi a Roma, o lona mataupu e, e lua, fuaiupu e 14 ma le 15, fai mai, Auā pe afai fua e nuu ese, e le o i ai le Tulafono, o mea e tusa ma le Tulafono, e ui ina le o i ai le Tulafono, ua avea i latou ma Tulafono ia te i latou. O i latou ia ua iloa mai ai le galuega a le Tulafono, ua tusia i o latou loto, e o faatasi ai foi o latou loto fuatia ifo, o lo o fefaaleaga'i foi pe fefaatonua'i o latou manatu. O lea e taua i e Paulo, o lea lava na i ai le mea e tau o le loto fuatia ifo i totonu o tatou tagata, tusa lava pe le i ai se Tulafono, no tatou iloa i totonu o tatou loto le mea sese. E te vaai atu loa tagata latou te le o iloa le Atua, e oo i le au atheist ma tagata latou te le iloa le Atua, a latou vaai atu fasioti e le isi le isi, ua latou iloa, o la e sese. O le mea la e tau o le fasioti tagata, why? Because they know in their conscience. O la e latou te iloa mai totonu o latou tagata lilo, e sese le mea la. O le uiga lena o le tala a Paulo i fai mai, auā pe, pe afai fua e nuu ese e le o i ai le Tulafono, o mea e tusa ma le Tulafono, e ui ina le o i ai le Tulafono ua avea i latou ma Tulafono ia te i latou. O la lava iloa e latou le Tulafono mai o latou loto. Aisea? Ina ua pau le tagata, sa faapea ona le iloa ai le Tulafono a le Atua, ae le i faapea ona le iloa atoa. A, ia pe ua alu ese atoa ai le Tulafono a le Atua mai le tagata. Amen. O la lava e te iloa lava i totonu o lou loto, ua sese le mea la e te faia. Amen. E te iloa mai le Tulafono. Amen. O lou taumafai e valivali. O tatou, tatou te le i ola se Tulafono. A, i o tatou iloa, o le Tulafono na fai e le Atua mo ona tagata. A, ia, fai e le Atua mo, mo tagata Isaraelu. A, ia, ae tatou o pea ia tatou malamalama ai, ina ia aua ne i toe fesili ai se isi i le tatou mataupu lea. A, i totonu o Roma, lona mataupu muamua, fuaiupu 32. Fai mai le tala, o i latou ia ua iloa le tonu mai le Atua, e tatau ai ona oti, o e fai mea faapena, e le gata ona latou faia o ia mea, ae fiafia lava i latou i e ua faia. Amen. O lea e talanoa ia tatou ia nuu ese. Te iloa tatou, i le fasi fuaiupu lea, tusa o lea ua tatou iloa le mea sese, a i o tatou loto, a la foi tatou te faia. Amen. A o tatou o tagata nuu ese. Amen. O iloa le mea na foi lele, o la e te iloa, la e te pepelo ae te fiu e taofi, la e te pepelo a. E te iloa le pepelo, na, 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 la e tatou te iloa o le pepelo, ae le mafai ona tatou taofia, o la lava tatou te faia. Amen. E leai ma se isi e mafai ona tausia le mea tau le Tulafono. A, so o le Tusi a Roma. Roma lona mataupu e 3, fuaiupu e 19 ma le 18. Fai mai, o lenei ua tatou iloa o mea uma ua fai mai e le Tulafono, ua fai mai lea i e ua i ai le Tulafono, ina ia punitia ai gutu uma lava, ma ia nofo sala le lalolagi uma i le i luma o le Atua. Auā e lē tauamiotonuina se ta, se tagata e toatasi i ona luma i galuega a le Tulafono, auā o le Tulafono e iloa lelei ai le agasala. Amen. O lea na ona ou faitau atu lava o mau, ae tago lava oe ia e a. A, o le Tulafono lea, e, a, a foi, ma le Atua, lea fai mai le talapule warning a Paulo lea na fai ia Timoteo, fai mai, ua latou toe taumafai e aoao le Tulafono, ae latou te le malamalama ai. A, e leai ma se o tatou e malamalama i le Tulafono a le Atua na ave ia, ia ai foi. Ua outou va, e 600 ma ona tupu Tulafono la i totonu o le Tusi Paia. Yes. Ae alu nei e faitau Tulafono, aua la e faapea tagata na, na o Tulafono e 10. Leai, o le tele o Tulafono la i totonu o le Tusi Paia. Amen. E le na o le 10 ni Tulafono, tele ia o Tulafono i totonu o le Tusi Paia. You know, lea la o le vaivaiga o le Ten Commandments. Ah, ola. O isi so tatou mafai ona tausia. Amen. Tatou te fiu e tausia e le mafai ona tatou tausia le Tulafono. A, te maua le tusi o le Tulafono i totonu o le Esoto e 20, fuaiupu e 2 agai i le 17, maua sou taimi faitau, Teuteronome e 5, fuaiupu e 6 agai i le 22, maua sou taimi faitau le tusi na. A, na te faitau le Tulafono ae ou te faapea atu, o tatou, tatou te le i ola i se Tulafono. Amen. O tatou ua nuu ese. A, o le Tulafono, o le Tulafono na ave e le Atua i lana fanau. Se i e faamatala atu le vaega lea ina ia e malamalama mo nisi o i latou e le o iloa le, le tala faasolopito o le faasologa mai o le Afioga Paia a le Atua. O fai e le Atua Atamu ma Eva. Agasala Atamu ma Eva. Mai lava iā Atamu ma Eva e sau e oo mai iā Aperamo. Right? E leai ma se isi Tulafono na toe faia i totonu i ina. Leai, tasi lava le Tulafono a le Atua, lea na pauu uma mai lava agasala uma lava tagata na i le Tulafono e tasi, aua e te ai i le laau, pau lava na o le Tulafono. Amen. Pau lava na o le Tulafono. Sau ai la ia oo mai ia Aperamo. O Aperamo la, la i totonu o le Tusi Paia, lea sa lea sa fai lana taulaga i le tupu o Metisateko. A, o le tupu na i totonu o le Tusi Paia, fai mai le tala o le Tusi Paia i totonu o Kenese 14, ia na e talanoa i le tupu na o Metisaketo. Fai mai o le tupu lena e leai sona amataga, e leai foi sona gataaga. Uso o le tupu, e le i maua se record na fanau mai, po o se record na oti ai le tupu lea. Fai mai le tala o le Tusi Paia, o le, o le, o le ositaulaga silisili ese, a, a le silisili ese, o le ositaulaga a le Most High, a le Atua, le tamaloa lea, le tupu o Metisateko. Le tupu o, le tupu o Saloma. A, Salome, Saloma. A, o le tupu la lena, a, e le o malamalama la tagata po o fea e sau ai le tupu lea. Amen. I totonu o le lalolagi, ua tele uma ia, ou te iloa ua leai se mea e tau o se, ua le o toe iloa e le, e tagata le Atua. Pau lava lea o le tagata lea e taua i totonu o le Tusi Paia na i ai le aoaoga a le Atua ona o le tupu lea o Metisateko. A, o i ina la lea na i ai Aperamo, lea na alu Aperamo ave ai lana sefuluai. A, o le sefuluai ma ave ai le taulaga a Aperamo. O Aperamo, lea na, lea na tau amiotonuina i le faatuatua. Amen. Ae manatua mai outou, e le i faia se mea tau o se tulafono. A, o lea lava ua, o le, o i ia Aperamo. O faamanuiaga la a le Atua ia Aperamo fai mai, e fanau mai so o lau fanau. A, le, le, la la e talanoa iā Iesu. A, o ina la, ina ua sau Iesu, fai mai le tala a le Tusi Paia, o Iesu o le ositaulaga mai le laina o le tamaloa lea o Metisateko. From the order of, of Melchizedek. A, o ia la, o Iesu, e mai le order o le, o le tupu lea o Metisateko. E le mai le, iā Arona, manatua la outou, sau loa laia o le Atua ina ua aveese mai ia Isaraelu mai totonu o Aikupito, mai loa laia o Aikupito, tago loa le Atua ave i ai lana Tulafono. Amen. O le Tulafono la lena, Tulafono na ave e le Atua i ona tagata, Aikupito. Lea la e te faitau i totonu o le Tusi a Esoto. 20. A, o le Tulafono la lena, e le o oe o se Isaraelu. Amen. O oe o le nuu ese. Tatou o tagata o nuu ese. Le oo mai ia tatou, o tatou lea na sau le talalelei. Ona la o le feagaiga tuai, pei ona ou taua muamua, ou te le toe fia faia mai se aoaoga. Ona foi o la ua uma ona tusia le aoaoga e Paulo, ma le aoaoga la ua tusia e le au aposetolo, mo le puipuia la o i tatou, e ese le taua o le tatou, you know, stick with the word of God. Amen. Tatou tumau i le upu a le Atua, ina ia mafai ona ona faaolaina ai tatou ma taofia ai tatou mai nisi lava mea. A, ina ia aua ne i, i tatou o atu i nisi mea foi lele i te i ua fai foi se isi aoaoga ese mai mea na e na ou fai atu e faitau lau Tusi Paia, ina ia e iloa e oe, e le mafai ona, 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 ona ou toe faia se isi aoaoga e mai le Tulafono. No, ona o la ua uma ona fai e Paulo ma, a, tatou mulimuli la i aoaoga a Paulo. Mea foi na ala ai na ou tago faitau atu Afioga Paia a le Atua, ina ia aua ina ia tatou tumau i le saolotoga na mai ia Keriso. ona o le Tulafono lea na aumai. Amen. I totonu la o le Tulafono, totonu o le Tusi a Mataio. Amen. O lea lava ou te talatalanoa malie atu ina ia e malamalama faamaualalo ou mau. Tusi a Mataio lona mataupu e 5. Fuaiupu e 48. Ia e iloa le mea e tau o le Tulafono. Foi mai, o lenei ia atoatoa ona lelei o la outou amio e pei o lo outou o Tamā o i le lagi e atoatoa ona lelei o ia. A, o le tausiaina o le Tulafono, ia atoatoa ona lelei. Tusa lava pe e te faia umaga ni, po o le a lava ni mea o le Tulafono e te tausia, ia atoa uma lona tausiga. Aua ne i i ai se mea e sasi ai le Tulafono. A e sasi, pe se tamai agasala, o le a lona taui? Tusi Paia fai mai o le totogi o le agasala o le oti. O le oti. O le oti a. Oti. O-T-I. Oti. O-T-I. O le a lava la se isi atoaiga faiga e tatou te faia, e a foi, o le totogi o le agasala o le oti. Manatua foi na tatou faitau fai mai o tatou ua fanau i le agaga, tatou te le o toe i lalo o le Tulafono. Right? O lea ua i ai, ua tusia le Tulafono i o tatou loto, ua taitaia i tatou e le Agaga o le Atua. O lona uiga, a taitai oe e le Agaga o le Atua, a fai atu le Agaga o le Atua ia te oe, aua e te ai le mea lea ma le mea lea, you know, faalogo i le Agaga o le Atua, o lona uiga e tatau ona taitaia oe e le Agaga o le Atua. A fai atu le Agaga o le Atua e tapuai i le aso lea po o le aso lea, mulimuli le Agaga o le Atua. Amen. Po o le a le taitaiga a le Agaga o le Atua na avatu ia te oe. Ona foi, fai mai le tala a le Tusi Paia, a, Fai mai le, ina ua pau le tagata, leai ma se isi na atoatoa le tusi e failauga. Failauga. Lona mataupu e, e fitu. Fuaiupu e 20. Fai sina tele o tatou mau. A, foi mai. E leai lava se tagata amiotonu i le lalolagi. O le na te faia le amio lelei ma le lē agasala. Amen. Fai mai le tala a le Tusi Paia, E leai lava se tagata amiotonu i le lalolagi, o le na te faia amio lelei ma le lē agasala, leai ma se isi. Agasala Mose, tagata uma lava o le Tusi Paia e agasala. Mai lava le uluai tagata, Atamu ma Eva, sau agasala uma, na o le tasi le tagata e le i agasala. Amen. Haleluia. Mea la lena e ese le tāua o lou malamalama. Tatou o le tusi o Roma. Roma lona mataupu e. Amen. Roma lona mataupu e, e valu. Fuaiupu e, e fitu. Fai mai le fuaiupu e fitu. Auā o le loto i lā le tino, o le ita lē i le Atua, auā e lē usiusitaʻi i le Tulafono a le Atua, e lē mafai foi i ai. A, tusa o le, o le, o le Tulafono, na ala ona tausia e tagata le Tulafono i le feagaiga tuai, e lē ona o le Atua. Na ala ona latou tausia le Tulafono, e laveaia mai latou mai le toasā o le Atua. Ioe, e le i, e le i tausia le Tulafono ina ia fiafia ai le Atua ia te i latou. Amen. Ah, ae tusa o mea uma na latou faia, e le i ai ma se isi na ona tausia le Tulafono ina ia lelei. Amen. Um, e le, e no, ae alu nei i luga o le taavale, i pela o ka ika le ta te nofo i Niu Sila. E le faapea na mafua ona ou tausia le Tulafono o Niu Sila ona ou te alofa i le Palemia o Niu Sila, ia Jacinta. No. E ala ona ou tausia le Tulafono, e puipui ai au te ua loka au. Ua e taumua mai le uiga o le Tulafono. E le o le Tulafono la e ona o lou alofa i le, i le Palemia, a o le Tulafono e puipui au nei ou alu i le falepuipui. Ua e taumua mai? Faapena foi la, i le Tulafono, e le o le Tulafono la lea na tausi e tagata ia ona o le alolofa i le Atua, a o le Tulafono na o latou tausia ona o le fefefe i le toasā o le Atua. Mea na na ala ai ona latou tausia le Tulafono. Le toasā la lena o le Atua. A, le toasā lena o le Atua. Lea na ala ai ona sau Iesu. A, tatou o i tua i le mataupu e 8, fuaiupu e 14. I don't want to go ahead of myself. Fai mai, auā ua tatou iloa, o lo o i le agaga le Tulafono, a o au. E oo tusa o, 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 o i le tala lea a Paulo, e oo lava ia te ia, e le o mafai ona ola i le Tulafono. A, lea la a tatou faitau atu ai i, i le mea na tupu iā Paulo, ia malaga foi savaliga fai mai, Auā ua tatou iloa, o lo o i lā le agaga le Tulafono, a o a'u, ou te i lā le tino. Ua faatauina atu a'u e fai ma tagata o le agasala. Auā ou te le iloa mea ou te faia, auā o mea ou te faia ou te le loto i ai. A o le mea ou te ʻinoʻino i ai, o le a, o lea ou te faia. Afai foi ou te faia le mea ou te loto i ai, ma te au upu faatasi ma le Tulafono, e lelei ia. O lenei, e le o a'u e toe faia lea mea, a o le agasala o lo o nofo i totonu iā te a'u. Auā, ua ou iloa e leai se mea lelei ua nofo i totonu iā te a'u, o lo'u tino lea, auā ua iā te a'u le loto atu, a ou te le i iloa ona fai o le mea lelei. Auā ou te lē faia o le mea lelei ou te loto i ai, a o le mea leaga ou te lē loto i ai. O le mea lea ou te faia. Afai foi ou te faia le mea ou te lē ou te lē loto i ai, ua le o a'u e toe faia, a o le agasala o lo o nofo i totonu iā te a'u. O lenei, ua ou iloa pei se tulafono ua iā te a'u, pe a ou lē loto i e i le lelei e fai, ua iā te a'u le leaga. Auā ou te fiafia i le tulafono a le Atua i le tagata i totonu, a ou te iloa le tulafono ese i oʻu tino, o lo o tau le taua i le tulafono a loʻu mafaufau, ua fai foi aʻu ma tagata o taua i le tulafono a le agasala o lo o i oʻu tino. Auē o aʻu le tagata malaia! Lea na talanoa Paulo i luga i le i lona taumafai e tausi le Tulafono, e le na te le mafaia. Fiu e kau fai aku nga nga ke faia le leaga. A, fai mai la ia, Auē o a'u le tagata malaia, o ai se laveai ia te a'u ai le tino o lenei oti? Ou te faafetai, mai lea o Paulo, ou te faafetai lava i le Atua, auā o Iesu Keriso lo tatou Alii, o lenei foi, o a'u nei lava, ou te auauna i le Tulafono a le Atua i lo'u mafaufau, a o le Tulafono a le agasala i lo'u tino. Amen. Ua outou maua mai la i le mea lea e tautalanoa mai Paulo, na oo lava foi iā Paulo, na te le i mafai ona ia tausiaina le Tulafono. Amen. Lea la na mai ai le, o le mea pito i sili la or the best of Christians will have to admit many i tatou agasala. Ah, ia, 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 ia e lo faamaualalo, e le mafai ona e tausia le Tulafono. E le mafai ona e faia. Amen. E le mafai ona e tausia le Tulafono ia, ia, ia e atoatoa. O le mea la lea, e i ai le mea e tatau ona e faia, o lou faamaualalo lea. Ma e talia le meaalofa na aumai e le Atua, ua fo mai ua faapea lava ona alofa mai le Atua i le lalolagi, na ia aumai ai lona Alo pele e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua iā te ia, a ia maua le ola e faavavau. O la e naunau le Atua ia e maua le ola e faavavau. Amen. Na ia aumaia laia o lona Alo e laveai iā te oe. Tatou o laia i le muamua Ioane. Amen. Lona mataupu muamua, fuaiupu e 8 ma le 7, o le mea lea tatou uma lava e tatau so o se kerisiano, e ao ona e alu admit o oe o le tagata agasala. Amen. Fai mai, afai tatou te faapea e leai sa tatou agasala, ua sese ai i tatou iā i tatou, e le o i totonu iā te i tatou le upu moni. Ae afai tatou te faaali a tatou agasala, e faamaoni o ia ma le amiotonu e faamagalo ai a tatou agasala ma faamamā mai ia te i tatou i amio lē tonu uma lava. O le mea a tatou e fai, tatou faamaualalalo ma fai i le Atua o tatou o tagata agasala i le Tulafono. Ona maua lea e tatou lona, a, ma tatou faamaualalo i le faamagaloga a le Atua. Fai mai lea o le Tusi a Iakopo e, Iakopo e 2 fuaiupu e 10 fai mai, Auā o se tausi le Tulafono uma, ae agasala i se mea e tasi, ua na, a, ua nofo sala i mea uma. A, i ka ko aku le kusinga ua lea lou vaai ai muamua le Tusi a Iakopo lona mataupu e lua, fuaiupu e 10, fai mai, Auā o se tausi le Tulafono uma, faapea la lea ua mai Tulafono 10, ia ua e 600 ma ona tupu Tulafono la i totonu o le Tusi Paia. A, lea fai mai aua te faia, a, Tulafono a la ia 10 ia na tusi e le, a, fai mai, Auā o se tausi le Tulafono uma, ae agasala i se mea e tasi, ua nofo sala ia i mea uma. O mea uma a la e ke nofo sala ai. A, kusa lava pe, a, pe fai, ia, po o le a lava lou taumafai e fai lau, tausi lau Tulafono mea lea i nei, e te le mafai lava ona e tausia le Tulafono. A, mea na ua ala ai ona mai lona agaga, a foi, e taitai ia te i tatou. So, o le tusi Esekielu, a, te manao e avatu uma mau ia e tuu atu i ou tafatafa, all about the law. E i ai se taimi tago a oe e faitau. A, le tusi Esekielu, o lona mataupu e 18, fuaiupu e 20, o lo o faapea mai, O le tagata e agasala e oti lava ia. E lē tauia le agasala a le tamā i le atalii, e lē tauia foi le agasala a le atalii i le tamā. O le amiotonu a le ua amiotonu, e i ona luga lava lea. O le amioleaga foi a le ua amioleaga, e i ona luga lava lea. Amen. E te oti lava oe i lau agasala. Tago la oe, ia o mautinoa o le taimi lenei. Now, o le matua tele o tatou agasala, tilotilo ifo Kevin ia ana ia, ia ola, faulalai o ana agasala. Amen. E le mafai la ona totogi e Kevin. Amen. Lona uiga, e manaomia e Kevin le mea e tau o le faaola. E le o toe manaomia e Kevin le toe alu e toe, e, e a foi, e faamaualuga e toe alu e toe tausi le Tulafono ina ia tauamiotonuina ai. Ona e le tauamiotonuina ai Kevin, po o le a lava le mea a Kevin e fai, e le tauamiotonuina ona o la ua leva ona uma ona agasala. Pau le mea e manaomia e Kevin, e manaomia e Kevin le mea e tau o le Saviour. Fai mai la le fuaiupu e 23 o le Roma lea e ono fai mai, Auā o le oti, o le oti, o le totogi lea o le agasala. Toe faalogologo mai. O le a le totogi o le tamai pepelo? Agasala. O le a le totogi o lou tuai i le aso Sapati? Agasala. O le a le totogi o lou ai i le meaai lea? O le, o le oti. O le a le totogi o le mea lea? O le oti. O le a lava la le mea e te faia? O le a lava le mea e te faia ae le atoa? O le a lona totogi? Oti. O T I. Oti. Fai mai loa laia. A o le ola e faavavau, O le mea foaʻi fuaina mai lea e le Atua i lo tatou Alii o Keriso Iesu. Fai mai, a o le ola e faavavau, o le mea foaʻi fuaina mai lea e le Atua i lo tatou Alii o Iesu, o, o Keriso Iesu. I loʻu, a, na avatu la ia loʻu tamaʻi talitonuga. I loʻu talitonuga i le faitauina o le aoaoga a Paulo, A, e le afaina ia te au le aso e te tapuaʻi ai. Amen. Ia i ai se aso e te mālōlō ma e tapuaʻi ai i luma o le Atua. A, e le afaina ia te au i faataitaiga la, ia ono, ia pe, you know, le mea lea na tupu nei i Samoa, lea na toe fesuiaʻi ai aso, a, lea na toe fesuiaʻi ai aso, ia, ma, a, e le paia le aso. Amen. E le paia le aso, e paia le tagata le, le fai le aso, aua po o le a le aso ma mea lea i nei, e leai e, e paia le tagata, e le paia le aso. E, mea lena na ala ai ona fai mai le Atua e le i faia le Sapati mo le, a, e le i faia le tagata mo le Sapati, o le Sapati mo le tagata. A, o le, it's all about man. Ia, ia tatau ona paia oe le tagata lea e faia le, a, e le paia la le aso, e paia le tagata e, a, ia oe, faapena foi le fale lea tatou te tapuai ai. A, e le paia se falesa, e paia tagata ia e o i totonu o le falesa. A tou o ese mai ma le falesa, ia ua leai foi le Atua ma totonu o le falesa. Amen. A, seiloa le fale fetāfaʻi, e le o toe i ai le Atua i totonu o le fale fetāfaʻi, na ua nofo i totonu ia te oe. A foi o oe le malumalu o le Atua. A, e le o toe i ai la, a alu ese mai oe mai totonu o le, o le malumalu, ia, ona kukua laia na o le akini fale. A, ia, a, e, e le o toe, e, e le paia la le fale, e paia oe le alu atu i totonu o le fale. Amen. E paia oe le tagata. Ah. So, o i la i totonu i le, i le a foi, i le mea lea ou te talanoa atu ai, ah, e, e, e a foi, o, o le a lava le mea e te faia, ia e faia ona o le Atua. Ah, ia e faia ona o le Atua. Taumafai a valivali atu le ata lea o le Tulafono ina ia mafai ona e malamalama ma e, ah, guys, sorry pe afai ua ou tau le leotele i lenei afiafi o lea e tau sefe lou malosi. Amen. Afai Roma e 3 fuaiupu e 10 ma le fuaiupu 11. Aleluia. Fai mai la le fuaiupu e 11 fai mai. Faapei ona tusia, e leai se amiotonu, e leai lava se tasi, e leai se na te lagona, e leai se saili i le Atua. Amen. Fai mai ua latou o ese uma lava, ua leaga faatasi i latou, e leai se ua amio lelei, ua leai lava se tasi. A, kākou uma lava. E leai ma se isi o tātou na, a, na tatou maua ia pe na tatou atoatoa ia ma tatou lelei i luma o le Atua. Tatou uma lava o tagata agasala i le Tulafono, ona na, e le i maia le Tulafono e tau amiotonuina ai se isi. Amen. O le a lava la, na toe faai atu tala na, la i totonu o le Tusi Paia, e le i aumaia se Tulafono e tau amiotonuina ai se tagata. No. Le Tusi a Kalatia, o lona mataupu e tolu, fuaiupu e fuaiupu e 10 ma 11. Fai mai, e pito i luga samasama, na amata mai e fuaiupu 10 fai mai. Auā o i latou uma o e faalagolago, faalogo, auā o i latou uma o e faalagolago i galuega a le Tulafono, ua faafanoina i latou, auā ua tusia, ia faafanoina i latou uma o e lē tumau i mea uma lava ua tusia i le tusi o le Tulafono ia faia. Amen. A, afai o lea e te taumafai e, e tausi lava po o le a lava le, le Tulafono la e te taumafai e tausi, fai mai, a, auā o i latou uma o e faalagolago i galuega a le Tulafono, ua faafanoina i latou, auā ua tusia, ia faafanoina i latou uma o e lē tumau i mea uma lava ua tusia i le tusi o le Tulafono ia faia. E faafanoina uma. Mai le fuaiupu 11, a ua iloa lelei e lē tauamiotonuina se tasi i luma o le Atua i le Tulafono, auā e ola le tagata amiotonu i le faatuatua. Aleluia! E ola le tagata amiotonu i le faatuatua. I, le, i, i, i luga la le mataupu i le fuaiupu e, e 24, i le mataupu a lea, Fai mai loa le fuaiupu e 24 na ua highlight ina atu, fai mai, o lenei ua fai mo tatou taʻitaʻitama le Tulafono, na te taʻitaʻiina i tatou iā Keriso ina ia tauamiotonuina i tatou i le faatuatua. E taʻitaʻi oe e le Tulafono iā Keriso, lona uiga, e le leaga le Tulafono. Right? A o le Tulafono, na te taʻitaʻiina oe iā Keriso. Amen. Ia na tātou faitau le Kalatia na e lima na e fai mai ai o se ua iā Keriso, a le tagata ua, ua, ua ola i le agaga, e le toe i lalo o ia i le Tulafono. Le tatou tala faataʻitaʻi lea na faaaoga e Paulo, o le loia, ia po o le tagata o le faatamā ma le tamaitiiti lea na ona tausia. A, ina ua matua le tamaitiiti, lea na taʻitaʻi e le tagata lea ma vaai e le tagata lea, ina ua matua i le taimi, i le atoaga o taimi ma le tausaga, lea loa ua tuuina atu ai o ia e alu e a, e vaai laua iā Keriso. O lona uiga la, pei ua fai mai le tala a le Tusi Paia o la e lilo i tatou iā Keriso. O tatou la, tatou te ui uma atu lava iā Keriso. E le o ni galuega ina ne i mitamita se tasi. Aua la tatou te faamasino ia pei o le upu na na fai mai le tusi a Kolose, aua ne i toe faamasino se isi ia te outou i mea tou te aai ai ma le aso Sapati. Ia, po o a uma mea, fai mai, aua. Aisea? Ona o lea ua ia tatou ia Keriso, taʻitaʻi oe e le Agaga o le Atua. Amen. E le o faaleaogaina la le Sapati. No. E le o, e, e le faapea ua faaleaogaina le Tusi Paia. Afai o na e te, te, e te tausia le Sapati, viia le Atua, ou te lagolagoina. It's in the scripture. Ae ou te le lagolagoina le taumafai e toe aumai le amo i tagata. Lea ua iā Keriso. La ua saoloto ua tapuaʻi latou i le Aso Sa, ua tapuaʻi i le Atua, ae omai fai mai o la e tapuaʻi i le temoni, tapuaʻi i le, i le a foi? Ou te le lagolagoina la le nonsense lena. No, ou te lagolagoina, tapuaʻi oe i le Aso Sa, fai lou loto fute ifo, fai ia viia ai le Atua, tapuaʻi i le Atua, tapuaʻi oe i le Aso Sa, tapuaʻi oe i le Atua, tapuaʻi saoloto, ua faasaolotoina oe e le Atua. Aisea? E le mafai ona e toe alu e tasi. O Iesu, o ia o le Alii o le Sapati. Amen. Fai mai loa le tala a le Tusi Paia, toe loa le tala a le Tusi Paia na e fai mai ia, i, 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 ia foi le Atua i outou malōlō, le aso lea Sapati tou te malōlō ai. And outou faitau le tala a Iesu, fai mai le fetalaiga a Iesu, ia outou omai ia te a'u, outou o e o lo o galulue, ina ia outou malōlō, ina ia maua malōlōga o outou agaga. We find rest in Jesus. No longer on a day. On Jesus. Thank God for Jesus, eh? Amen. Viia le Atua ona o Iesu. Ou te le o manao la e faaleaogaina le galuega maeaea na faia e le Tama i lona Alo. Le toe o, lea na faaigoa, lea na fai mai ai le tala a Paulo, lea na faaali le le fiafia o Paulo iā Kalatia. Ua toe foi ma ua toe observe le Tulafono, a o lea ua uma ona fai le galuega maeaea a Iesu. Ua uma ona fai le galuega maeaea a le Atua. A, ua uma ona fai uma. O Iesu la le atoaga. Amen. O tatou la ua iā Keriso, ua taitaia i tatou e le Agaga o le Atua. Amen. I totonu o le tusi a muamua Timoteo. Haleluia. Muamua Timoteo lona mataupu muamua, fuaiupu e 15. Fai mai, o le upu moni lenei, e tatau lava ona matua talia. Faalogo, manaia o le tala lea a Paulo e tiva mai. O le upu moni lenei, e tatau lava ona matua talia. Na maliu mai Keriso Iesu i le lalolagi na te faaolaina o e agasala, ua silimusa a'u nei iā i latou. Lea e talanoa Paulo iā te ia. Fai mai laia, a o lenei lava le mea na alofaina ai a'u, ina ia muamua ona faaalia mai iā te a'u e Iesu Keriso le onosa'i tele lava, ia avea a'u ma faataitai o e faatuatua iā te ia amuli, e maua ai le ola e faavavau. Tatou toe faitau tasi a le tala lea a Paulo. Fuaiupu 16, fai mai, A o lenei lava le mea na alofagia ai a'u, ina ia muamua ona faaalia mai iā te a'u e Iesu Keriso le onosa'i tele lava, ia avea a'u ma faataitai o e faatuatua iā te ia amuli, e maua ai le ola e faavavau. Fai mai le tala a Paulo, ua faaalia iā te ia, ina ia avea o ia ma faataitaiga iā i tatou nei, lana aoaoga, ma mea ia na ia tusia, ina ia o tatou maua ai le ola e faavavau. Lea na ou fai atu ua uma ona tusia le mea e tau o le aoaoga. Ua uma lana tusia e Paulo ma le au aposetolo. I always encourage you, stay with your Bible. Aua ne i fuaina se aoaoga i luga o ni mea na, na lau atu e Kevin i luga i i ma mea nei. Fua e oe i le aoaoga la ua uma na tuuina mai, e laveaina ai oe, laveaina ai. Stay with the word. Faitau a oe le Tusi Paia, pei ona ou fai atu, o le tele o mau o le Tusi Paia, e uma ifoga ua e confuse pe a faamatala e Kevin, ae a e tago oe faitau, e te maua lelei le uiga. Tatalo i le Agaga o le Atua e fesoasoani atu ia te oe. Amen. Ou te le faaleaogaina la lea galuega a faiaoga o le Tusi Paia, no. La e e aoga latou e aoao ia te i tatou ma faamatalatala nisi o uiga o mea. But man, read your Bible. Amen. Taga oe faitau lau Tusi Paia, mafuta mai tatou Bible study ma le tele o aoaoga na i luga, na e talanoa i mea e faamalosia ai tatou, ae le o faamasinoa ai tatou. Amen. What a really nice to hear a message talk about to encourage us. Ae aua le maia toʻiga feau foi ia na o le Amen. Tatou o le tusi a le 2 Korinito. 2 Korinito lona mataupu e 5. Fuaiupu e 21. Ah, fai mai. Auā o ia na le iloa le agasala, na faia lea e ia ma agasala. O le sui o i tatou ina ia avea i tatou ma amiotonu a le Atua iā te ia. O i le fuaiupu lea, e ese le mamafa ia te au o le aoaoga a Paulo ma le talalelei na mai e Paulo. Ah. Ona fai mai le tala a Iesu, fai mai le tala a le Tusi Paia, o ia na le iloa le agasala, na faia lea e ia ma agasala, o le sui o i tatou, ina ia ave i tatou ma amiotonu a le Atua iā te ia. O le amiotonu a Kevin, e le o sana galuega na fai. O le amiotonu a Kevin, o le amiotonu a Iesu. O le agaga la o Iesu i totonu o Kevin, e taitaia Kevin. Amen. E le o toe taitaitama se tulafono ia te au. E i ai nisi e fai mai, a ngai ke kausi au fai si o tagata, o te le o tausia. O la iloa lava e lou tagata la i totonu, e sese. I'm being led by the Spirit inside. Amen. Mea na ala iloa ona pepelo loa le tagata ua talia Iesu, te iloa lelei ai lou loto ua sese. Why? Because you being led by the Spirit. Le tagata na i totonu, la ua taitaiina oe. Afai o na ua e tapuai i le aso na e tapuai o na e saoloto ai lou tagata, tapuai! Why? You're conscious. Taitaia oe le agaga na i totonu. E le toe taitai taitama se tulafono. Amen. Ou te le o alu ma toe tausi ni tulafono. To be honest, le aso lava na ou talia ai Iesu, ua taitaia ai au e le tagata na i totonu. E iloa ala e le tagata na i totonu le mea sese. Being led, e le o toe tusia la le Tulafono, e le o toe tusia ni kogi mea foi lea ke kilokilo i ai. La ua tusi mai le tala a le Atua, Ou te tuuina atu lou agaga i totonu ia te outou, ou te tusia foi lau Tulafono i outou loto. Being led by your spirit inside. Taitaia e le loto, e le o toe taitaia e ni papamaa. Na mafua ona tuu i papamaa, ona ua pau le tagata, ua la ua oti le agaga la i totonu. E le o toe lagona la, ua le o toe i ai le faatusa o le Atua. O lea loa la ua tusi loa i papamaa e le Atua lana Tulafono. Lea la ua tusi e le Atua i totonu o lou agaga ina ua e talia Iesu, fai mai laia, o atalii o le Atua e taitaia i latou e le agaga o le Atua. Aua ne i faaleaogaina le maliu o Iesu i luga o le satauro ona o le maugasu o lo o i ai nei. Pei ona ou fai atu, aua ne i taitaia i tatou e ni visions a ni tagata na vaai ni agelu. O a foi ni talaaga e o tagata e aumai i luga, hey guys, read your Bible. Faamalosia oe i le, i le, i le a foi, i le, ia e tumau, ia e tumau iā Iesu, tumau le upu a Iesu i totonu iā te oe. I totonu o le tusi a Eperu. Amen. Eperu o lona mataupu e 4, fuaiupu e 15. Fai mai, Auā e le iā te i tatou se faitaulaga sili e lē mafaia ona tigā alofa faatasi ma i tatou i o tatou vaivai, a ua faaosoosoina o ia i mea uma pei o i tatou, a ua leai se agasala iā te ia. Te iloa le mea ua faitau atu le fuaiupu lea, ua ou mafaufau, le tele o le tau tigā o Iesu na sau fai. Le gata na tuua lona mamalu, toe sau i lalo, na sau e tausi uma le Tulafono a le Atua, ina ia atoa le Tulafono. Tausi uma la ia Iesu le Tulafono mo oe mo a'u. Amen. E faasaoloto mai oe, ina ia sau lona agaga i totonu ia te oe, taitai lea oe e le agaga, e le toe taitaia oe e se Tulafono. Amen. O lea la ua i totonu ia te oe le agaga o le Atua, e na te taitai ia te oe. O le Tulafono, e le leaga le Tulafono. The Bible says the law is holy. Tatou te le tautala leaga la i le Tulafono. No, it's good. O le taitaitama ia te i tatou, ina ia tatou maua Keriso. A e maua loa Keriso, fai mai laia, o i latou o ola i le agaga, e le o toe nonofo i lalo o le Tulafono. O i latou ua ola i le agaga, e le o toe nonofo i lalo o le Tulafono. O tau maua mai le eseesega o le lua lea. Ah, o Iesu la. Ah, e, o Iesu la na sau ola i lalo o le tula, sau ola i lalo o le Tulafono. Afai la o i ai se isi o toe fia ola i le Tulafono, amen, e le leaga. No. E le o, e le o fai mai le Tusi Paia e leaga. A, e mafai na e alu i te ola i le Tulafono. Yes, you can. Ah. Ai, ia, ia a'u ia, e sili atu lo'u ola i le faatuatua, i le mea ua uma ona fai e, e Iesu, ona e mautinoa e le mafai ona ou toe tausia le Tulafono, ua, ua already uma lo'u avanoa. Aisea? Ona foi ua leva ona ou agasala. Ua tele ni ou agasala na fai, e le o toe qualify la au e tausi le Tulafono. O le mea la e fai e te au i le taimi nei, talia Iesu, le taitaiina a Lona Agaga ia te au, o le mea la lena e taitai ai au. A, taitaiina la au e le Agaga. Pei ona ou fai atu, e le leaga le aso lena e te tapuai ai. Aua ne i toe fai mai se isi o, o a foi, a, o, o, o vaega i kapua'i i le Aso Sa, o la e kapua'i i, i, ia, ia, ia Satani. No. Oi, e la, e le agaga o le Atua faamalolo tagata ma, ma fai vavega o le Agaga o le Atua ma faamanuia i tagata ae fai mai o Satani. Man, aua ne i o tatou faaleaogaina pe tauina galuega la e fai e le Atua. O la e galue, vaavaai kekele, o na e te molimau, totonu o Ekalesia la e tapuai i le Aso Sa, la e alu ae ai le mamalu o le Atua. Malolo ai mai, la e galue ai le Agaga o le Atua. Tele vavega o fai e le Atua i le taitaiga a Lona Agaga, ae omai le isi vaega fai mai, o outou na e tapuai i le tiapolo. Sunako le tiapolo. Sorry. What a shame in the body of Christ. A e maʻimau le taimi tatou te o tele ai nisi o vaega, ae te ua maʻimau ai ma tatou faaleaogaina le saolotoga lea ua uma ona fai e Keriso i totonu o le Tusi a Kalatia fai mai, i o tatou tumau i le saolotoga iā Keriso. Amen. O le Tulafono e lelei, ae le i faia le Tulafono mo oe le tagata o nuu ese. No, na fai e le Atua mo ona tagata. Mo ona tagata. O tatou la, na, e le i tatou te le i ola lalo le Tulafono, ma e tatou te le i omai foi i lalo o le Tulafono. O tatou le tatou te omai mai i, i le seed of Abraham. Ah, manatua foi la o le Tulafono e le, e le i ola Aperahama o se Tulafono, ae na tau amiotonuina i le a? I le faatuatua. E le i tausia foi la e Aperahama o se Sapati. E le i taofia foi e Aperahamo se mea tau o se e le i, e le i, e le i, e le i faia foi la e Aperahamo se pe taofia Aperahamo mai le ai mo mea o, o puaa ma mea na. No. E le i i ai se tulafono ola ai Aperahamo. O le tulafono lava faatoa aumai i luma ia Mose. Lea la la tatou finau ai nei, e le o se tulafono na mai mo tagata nuu ese, ma e le o tatou lava la e ola i lalo o le tulafono. O tatou lea e ola i le meaalofa fuaifuaina mai ia Keriso. In Christ. Aua la ne i maʻimaua le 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 mea lena na ala ai na matuaʻi le fiafia le aposetolo i lana aoaoga, ua uma ona ave le talalelei, ae toe alu atu, ua toe foi Kalatia toe o i mea o a foi, ua toe o observe mea ia ma toe tausi le Tulafono. Fai mai le tala a Paulo, na tou faaolaina i le tausia o le Tulafono, pe na tou faaolaina i le mea lea na ota lauga atu ai? Faapena foi la outou ia, e i ai nisi o outou, ua faaolaina outou agaga ina ua ou lauga atu le upu a le Atua. Na tou faaolaina i ni tou galuega? No. Na ua tuusaoloto outou e le Atua i Lona Agaga i le taimi na lauga atu ai le upu. Tou te le i faaolaina la i ni galuega. Aua la e te toe foi i ni galuega, aua e le faaolaina, fai mai le tala a Paulo, e le o galuega ina ne i mitamita se tasi. Taitaia oe e le Agaga, na fai mai le Tusi a Ioane, o i latou e taitaia e le Agaga mo fanau mai le Atua, e le agasala. Mea la lena mo oe lea e te faatuatua iā Iesu, faatuatua iā Iesu ma ola ai. Le uunaia le tatou lauga, taumafai e ola mamā i luma o le Atua. Live according to your faith. Ae aua e te ola i le, i le, i le, i le, i le, i le, i le tulaga lea, ae practice lava le agasala. E le faapena se tagata ua faaolaina. O le tagata ua faaolaina, o la ua ola i luma o le Atua ma ua ola le Agaga, o le Tulafono la, e mo le tagata tuai. The old man. A o le Agaga o le Atua, lea e taitaia le tagata fou. Le tagata fou. Le tagata la na, ua uma ona tatou vaevaeina le tagata fou ma le tagata tuai i totonu o tatou mataupu, na ua e iloa, e i ai le mea e tau o le spirit, e i ai le soul, a, o le faigata la, ona e i ai nisi, e, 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 e i ai le talitonuga e talitonu e leai se agaga i totonu o tagata. A, e faigata la ona aoaoina la le mataupu lea, ona e, e le o talitonu e, e faaolaina le agaga. O lea ua tatou savavali i le Tulafono o le Agaga. So it's really hard la i le talanoa i le mataupu o le Tulafono. O le Tulafono la ia, e lelei. Mai le tala a Paulo, siaki le conscious. Ah, so siaki le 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 foi, le conscious le i totonu o le tagata. Ah, ina ia aua ne i a, ne i aafia tatou. Ah, fai mai a ua e ai, ai ona o le Alii. Ah, ae afai foi ua ua a foi no le mea, ua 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 e le ai, Aua foi te ai ona o le Alii. Check your conscience. Why? Ona foi o le tagata na i totonu na e galue ai le Agaga o le Atua. Amen. O la pe pe no faataua se taimi. You know, te alu atu i le fale o se tasi o uso, e no, e le mafai ona ou, o te alu atu e faasa na ai i meaai ia. Na ala la na ou le ai o lou musu e tautevateva o ia. Leaga o le mea o la e honour-ina ia i luma o le Atua. It's good. Ae a sau i lou fale, sorry bro, A e sau i lou fale, o le a lava le mea ou te tuuina atu ia te oe, pe ou te kua aku e a oe se faiaifee pe o se ulupuaa, malie lou loto, tausami lana o le meaai lea e kuka i totonu o lou fale. O le tala lena a Paulo. Amen. Ah, o le a lava la a sau le tagata i totonu o lou fale, o le a lava le mea ou te tuuina atu, taatia lau talitonuga i o, ae sau e ai le ta meaai lea ua uma ou tuatua. Amen. Ka ai fiafia i luma o le Atua. Amen. O le aoaoga la lena a le aposetolo ua uma ona fai. Amen. Amen. Ua uma ona faataatia. Na ua uma ona vatua foi le tala a Paulo, aua ne i ai se mea e toe a. Vaai lou saolotoga iā Keriso. Ah, ae aua ne i e upuleaga i le Tulafono. No, the law is good. E lelei le Tulafono. O le mea na taitaitama ia te i tatou, e le faaleaogaina. Ae a? E aoga lea ia fai mo i tatou. Taitaitama. E paleni uma lava mea ia e lua pe a e vaai i totonu o le aoaoga. Pau le mea lea ou te taumafai e aveese, aveese le faamasino mai e le isi itu o le isi itu, faapea, o outou lea e tapuai i le tiapolo, a o le itu lea o le aso sao lea. No, e le sao la le itu, le, le itu lena. Ae sao pe afai o la e tou te tapuai ia outou i le Atua, ma viia le Atua i le tou, tou tapuaiga. E iloa, e tele na ou lotu ai foi. Sa i ai le aso na valaau ai au i le isi, valaaulia au i le isi ou uso na, na ou alu ou tapuai i o, ou tapuai fiafia ai i o, o meaai foi na omai ia te au, na ou talia ma le fiafia. Aisea? Because of like the conscious. Amen. Amen, praise God. Fai mea uma i lou fiafia, na au lou viiga i le Atua. Faapena foi la ia, e aua ne i sau tiapolo taumafai e toe aumai se amo e faapologa ai tatou. Ma taumafai loa la ia, ia au ia, fai atu, it's not the person, I don't like the doctrine. Ou te le fiafia i le, i le faa, i le a foi, i le, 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 i le a foi, i le tulaga lea o le taumafai e toe mai le amo i luga o tagata, ua uma ona faasaoloto e Iesu. Na ua ou avatua le, le a foi, se vaega o le Tulafono, e le, o la e manino le Tusi Paia, e te fiu e tausi e le tau amiotonuina ai oe, aua la e te faaleaogaina le mea ua uma ona fai e le Atua mo oe. Lea la sau se taimi na tatou talanoa laia i le grace. A, ia ma ou talanoa foi laia i nisi o vaega lenei, ae o le mea pito i sili ona taua ia te au, ia e iloa i totonu o lou tagata, faitau a lau Tusi Paia. Really encourage you guys. Ona e le, ou te le o taumafai e puipui se aoaoga a le Katoliko, po o se aoaoga a le Kaiki, po o le Metotisi, po o le a lava. No. Ou te le o taumafai e puipuiga. Faapena foi, ou te le o taumafai e puipui le Aso Fitu. O lea ou te tago faasino sao atu lava mau o le Tusi Paia. Mau uma foi na ua outou faamaua, o e faitau atoa le context. O le matuai manino a le aumaiga o le aoaoga a Paulo. O le aoaoga la lena, lea fai mai tala a Paulo, na amata mai e ia, e oo mai ia Kevin, ina ia mafai ona oo atu i nisi augatupulaga, le aoaoga lava lea e tasi, ina ia faaolaina ma maua e tatou le ola e faavavau. Tatou stay with the Bible a. Afai o oe o le tagata e te atamai i luma o le Atua, stay with the Bible. Stay with the Bible. Amen. Pei ona ou fai atu, ia, uma atu le polokalame foi lele, toatele ia o nisi o tagata na taumafai, you know, ia, latou upu na talafo mai ia te au. Now, la la e keep le day. A o lea ua sau ua murder. Ma fai mai le Tusi Paia, a e ita i lou uso, o la ua e fasioti. O le a la le mea lea ua tupu? See, it's not about the day, it's about living holy. Ia ola paia i luma o le Atua. Amen. So, aua ne i toe, na ou toe avatu lau fautuaga. Afai o e tapuai i le, i le Aso Sa, tapuai i le Atua saoloto. Ua uma ona faasaoloto oe o Iesu le Alii o le, o le, o le Sapati. Afai o na e te tapuai i le, i le, i le, na e te faamanatuina le Sapati, viia le Atua, faia lelei. Tapuai i le Atua. You know, o te tatalo foi e faamanuia le Atua i le tou tapuaiga, ma matou tapuaiga, tatou uma lava o, o a tata saili. Ae aua ne i toe fai mai se isi, o tagata i tapuai i le Aso Sa, o la e tapuai ia Satani. E, o la e galue ai le Agaga o le Atua, o la e faamanuia ma faasaoloto ai tagata e lona Agaga. Aua la le tusia i ai le lima. Amen. Saili oe ia e maua le Atua. O la ua uma ona tusia e le Atua, pe ua tusia e Iesu lana aoaoga, ua atoa foi le aoaoga a Paulo. Ioe, tatou stay pea la i le aoaoga a Paulo ma le, ma le au aposetolo la ua i nei. You know, e le faaauau le Tusi Paia. te faia pea lena tala e faaauau le tou talitonuga ia po o le matou talitonuga na faitaua le Tusi Paia, ae tatau foi ia te oe, le tagata, kusa lava po o a ni mea o aoao ke Kevin, a e faitau atu e le o i totonu o le Tusi Paia, aua e te talitonu i ai. Don't waste your time. If it's in the Bible, talitonu loa la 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 i totonu o le Tusi Paia. Amen. Hallelujah. O le naunautaiga, aua ne i toe finau nisi i nei mea o aso. Amen. Aua ne i toe finau ai nisi. Ha, ua uma ona faasaoloko mai tatou i le Tulafono, ia ma, ma mea lea nei, ma e le o tatou, tatou te le ola i lalo o le Tulafono, ma e le i faia lava le Tulafono mo i tatou. Amen. O lea la ua tatou omai nei, e fai tatou ma taitaitama, pei ona ou faamatalatalaina, ina ia mafai ona e malamalama, aveese ia le amo o le pologa. Fai mai le tala, Ia outou tumau i le saolotoga ua faia e Keriso. Toe fai mai Paulo, Aua ne i faamasino atu se tasi ia te outou i mea tou te aai ai, ma le aso e tou te tapuai ai, ma le Sapati. La e talanoa mai ia tatou. A, ia. E malamalama ai le tamaitiiti 13 tausaga, ae le malamalama ai le isi toeaina e 45 tausaga. Mafua mai ona o le toeaina 45 tausaga, ua leva ona alu aoao mai le aoaoga a le latou, latou talitonuga. Ona la o lau aoaoina, o le mea foi la lena o la ua mafuli ai lona talitonuga. Ona o a uma la ni mau e aumai, e o uma lava ina ia faamalieina ai lona talitonuga. A, te iloa a e fai mai foi e leaga le Atua, a e alu e sue le tusi, a e alu e suesue le Tusi Paia e te fai mai ai e leaga le Atua, let me tell you something, e te maua le fuaiupu, e mafai lava ona e faia mai se aoaoga e leaga le Atua. A e fai mai e fasi o tagata, e mafai foi ona e alu sue mai ni mau e sau e fai mai e fasi o tagata. A, o le a lava la se isi po, po a lava mea la e, e te taumafai lava e sue. Ona foi o le mea la na e alu e sue. A e alu nei foi nei liliu uma mau o le Tusi Paia e faasao ai le mau le mea lea tou te talitonu e maua. Ae a e tago nei e kilia lou conscious pe te tago e, you know, faamama lou mafaufau ae faitau lava e oe lau Tusi Paia. Amen. Faitau le aoaoga la ua uma ona aumai e Paulo, e aunoa ma nisi mea na fai mai e nisi tagata, tago a oe faitau le agaga mama ia le ia le Afioga Paia a le Atua. I'm telling you, e ese e uma i foga ke maua kuga, e ese le manaia o le upu a le Atua. E, e ke maua, tele ia o mea lelei e te maua i totonu o lou loto. Amen. Lau tatalo lenei afiafi, faamanuia le Atua ia te i outou o lo o tapuai le au uso le, you know, talitonuga aso fitu. O lo o faapea ona, you know, a, a finau mai foi i se tulaga, faamanuia le Atua ia te outou. E leai se isi o faamasino, you know, I'm just stand on the word, ma ou te taumafai, ea, aua ne i toe faapologaina tagata o lo o maimoa mai, o lo o faapea ona toe, ua le mautonu, po o le a le mea la a fai. A, o lea la ua uma ona ou faaalia atuga nisi o vaega, sau se taimi tatala le alofa tunoa, le alofa tunoa lea e fai mai po o le a le loloko i fea o lau agasala e oo i ai le alofa o le Atua. Man, the love of God. But I so don't want, le mea lea e mamafa i lou loto, ou te le o manao e faaleaogaina le maliu o lou Iesu, lou Faaola, lou Alii ma lou Faaola mo i tatou. Taitaia oe i le Agaga o le Atua. Le a le mea o i lou loto, faia mai totonu o lou loto ia viia ai le Atua. Viia le Atua, faamanuia le Atua ia te outou, outou uma, you know, I don't want any argument, o le one of the things, te iloa le mea ala, you know, toatele nisi o i latou o e na upu leaga mai ia te au. O le mea na tuu e le Atua i lou loto, o lou alofa. One thing is that you don't know if I am the servant of God. A o upu ia tou te faia mai, e toe foi atu ia te outou. O lau tatalo i le Atua, ia cancel uma nā mea. Faaleaogaina. O a ni upu ua tou lafo, ia, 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 ia faapea ona, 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 ona foi, faaleaogaina i le suafa o Iesu. Faaeteete, ou te le o lafo atu foi ni upu leaga i, i, i totonu o, o, o tou talitonuga. Aisea? You know, O le upu a le Atua. A, o le mea la lea ou te taumafai e tatalo atu ai, ia faapea ona i ai le filemu o le Atua i o tatou loto. Amen. Tatou faamagalo le tasi i le tasi, ae aua ne i toe avea le amo o le pologa i le isi. Amen. Le Atua o le matou Tama, faafetai i lau Afioga i lenei afiafi ua matou faalogo, ma matou aoao foi lau upu Tama, talatalanoa i nisi o mau, faailoa mai e lau afio lau Afioga, o taumafai e talatalanoa i le mea e tau o le Tulafono na e faia. Tama, e tāua le Tulafono, ae i ai foi lona mafuaaga na e aumaia ai. mo matou tagata, e avea ma taitaitama, e, e le faapea ua faa, le faaleaogaina, a o lou agaga, o le ua uma ona e folafolaina e te tuu i o matou agaga, ua tusia foi le Tulafono i papa aano o matou loto, o i matou te mulimuli i le taitaiga a lou agaga, ia mamā ia te i matou, mamā i luma o lāua afio, aemaise Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, matou te faafoi le viiga i lāua afio, Faamanuia i lau fanau, faamanuia i au auauna o lo o faapea ona galulue i le Ekalesia Aso Fitu Tama o lau fanau, o auauna Tama, faapea foi latou i le Katoliko, o i latou uma lava i so o se Ekalesia i le Aso Sa Tama. Ia taua Tama i lau afio lau fanau, ia aua ne i, ia, ia aveesea le amo o le pologa. Ma le amo tamā o lo o faapea ona, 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 ona faapologaina ai tagata tamā, ma faaseseina ai o latou mafaufau, ua latou le maua ai le saolotoga, po o le a le mea o le a fai. Peitai, Iesu Keriso, o oe o lo matou amiotonu, ua uma ona e faataua mai i matou, o i latou o e taitaiina e le Agaga, e le toe nonofo i le Tulafono, auā ua uma ona e faasaoloto mai o matou tagata, Ua e tausia foi le atoaga o le Tulafono, ma e aumaia ia te i matou le manuia, lea matou te savavali ai i le Agaga, i o matou savavali i le Agaga e pei ona e fetalai, e le faatulafonoina mea faapena, pe a o matou savavali i le Agaga, o fua o le Agaga i o matou tagata. O le, o le tagata ua ola i le Agaga, e le ola i le agasala, Tama, auā o lo o taitaia lea e lou Agaga, Tama, Fesoasoani mai oe, laveai mai oe ma fesoasoani mai Tama i lau fanau, ia savavali i lou filemu, tatala o latou mata faaleagaga, ia oo atu ai le mana o lau upu, faalautele lou finagalo Tama, faafoi le viiga i la afio, galue pea lou agaga, aoao, aoai ma faatonu ia te i matou, faafoi le viiga i la afio, ona o le suafa o Iesu Keriso, ua ole ma valaau atu ai nei. Amene ma amene. Haleluia. Ia, viia le Atua Samoa. Nei foi itula afiafi ma le tulaga o le tatou polokalame, ia atonu o lo o tauvalivali atu lava se ata e fai lava sina tele o le ata na tauvalivali atu, ia ma le tele o na mau, ou te iloa ua tele mau i luga o lau a, tatalo ia te oe, alu e toe suesue uma mau ia na ou avatua ia te oe. Aua ne i tau o le mau. Amen. This is a Bible study. I want you guys to study your Bible. Tago e faitau le context o le tusi ma le mafuaaga na ala ai na fai le tala ma fuaiupu ina ua oto atuga. Alu e faitau atoa ina ia e iloa po o sao na ou faaliliuina atuga le Tusi Paia. Amen. O le naunautaiga, faitau lau Tusi Paia. Faitau tusi nei. Amata mai lau tusi i le tusi a Kolose, o le tusi a Roma, vaai le tusi a Kalatia, faitau foi le tusi a Roma. Amen. La e talanoa ifo i le Tulafono e uma ifoga, e te malamalama lelei ma e manino ai. E tau le faamatalaina atu e Kevin, ona o la ua talanoa atu le Agaga o le Atua la i totonu. Manatua foi le Agaga o le Atua fai mai i totonu ia te i tatou e na te taitai ia te i tatou. Ah, o lona agaga la i totonu, e tago aga ia taitai oe ma au. Amen. Ua tatou saoloto la, aua ne i toe avatua se a mo le pologa ia te outou. Faamanuia le Atua ia te outou Samoa. Faafetai tele i lenei afiafi. Faafetai i le tou mafuta mai. Faafetai foi mo le share-ina o le tatou polokalame. Avea outou ma faamanuiaga i lou nei tagata. Ia, avea foi outou o se faafetai foi i le tou tatalo mai. A, o lo o ou iloa, toatele nisi o outou o lo o faapea ona tatalo mai mo lou nei tagata, ia, ae o se tasi foi na o vaega e ese le taua i lau nei faigamalaga, ona ou te iloa, e taua ia te au, e taua ia te au a outou tatalo. Amen. Faafetai i a outou talosaga, faafetai foi ia te i latou o lo o faapea ona partner with me, ia, ma le KLM e ala i nisi o seleni, o lo o faapea ona outou faamanuia mai ai ia te au ma lau ministry, ia, ma lenei foi vaega, ua fesoasoani i lou nei tagata, ia, mo le silafia e si o tatou atunuu, ia, ua le tele na ou le toe faia nisi o galuega, ia, ua alu lou taimi aua foi le tatou Bible study ma tulaga ia, ina ia mafai lea, ou te faafetai atu ai ia te i latou ua lagolago mai foi, ia, ma fesoasoani mai i tulaga tau seleni, faafoi ai le viiga a le Atua. Thank you for partner with KLM i lenei foi itula afiafi. Faafetai foi ia outou uma lava e oo i a outou tatalo. So important. Manatua ifo ia lou nei tagata i a outou tatalo, ia, ma si matou foi aiga, ia, ou te manatua atu foi outou i au tatalo, ia, ma tulaga o le tatou faigamalaga. O le a foi se mea o manaomia ai se tatalo, ia, message mai luga o le KLM, faapea ona tuuina atu ia a lou suafa, ia, ma tau mai foi se manaoga e tatalo atu ai mo outou. Faamanuia le Atua ia te outou Samoa, tatou feiloai i le aso, le aso Sa, i le tatou polokalame, ia, aemaise le itula e 2. Ia, aemaise la, toe soo le tatou polokalame i le aso le aso Lua, ia ma le aso Tofi o le vaiaso a sau. Ae mo le taimi nei, manuteleina toe faasausauga o le tatou atunuu, Kevin Ruiva lenei, alofa tele mo oe, faasoifua ia.